Tá sé nán tosú ag obair. Duscail mamí an litir, céir de bhí ann ach tuairis scoile héimis. Níor chreid sí a súile, ní bhfuair sí ach dí sa ghilge agus dí sa stair. Anis ní mó ná sásta bhí sí agus cuaigh mamí isteach chun labhairt le Séamus. Bhí aine an domhnúirí mar ní raibh Séamus ag stadéir. Bhí sé githe ceapara, go leisceil ní raibh bhí sé ag immert cluichí riomhre. Ní raibh an dara réamhaí an sin, chuir mamí glé telefón ar an bríomhide. Agus thuclaigh siad bualadh le chéile. An lá ina dhé sin, bhuail siad lena chéile in ufiig an phríomhide. Thug an príomhide cebhar agus tráir dóibh. Thucraigh Séamus síos an sin, agus thosaigh sé ag stadéir go daon. Bhuaigh sé an riomhre. Ach nuair a bhí mamí ina chuile, bhí sé ag féacann ar T-Rex ar YouTube. Féach tá Pictúiúr aige de T-Rex ar an mala an bhfeiceann tú é. Anis mar chura ar seo go léir, tháinig tuairis scoile ionntach maith a bhaile. Fuair Séamus é sa ghilge agus bí sa stair, agus bhí áthas an domhnúirthú. Now tá ceacht le fém an bí sa seo, mar a deireadh an seanúcail, tús maith leat na hibre.